Halo guys, kita akan membuka mainan. Kita buka sekarang ya. Oke. Buka. Gunting ya, Bu. Kita dapat 1 dan 2, 3, 4, 5, 6. Nah, kita akan membuka yang kecil dulu guys. Kita dapat topi banget. Mana topinya? Nih guys, Ih, lucu di sekali sini ada bunganya warnanya. guys. Warnanya apa itu topinya? Warnanya pink, bunganya warnanya hijau. Oh. Kita akan buka yang ini. Kita dapat gelas guys. Gelasnya imut banget. Warnanya oranye. Ini ada gambarnya. Gambarnya apa? Gambarnya orang lagi numpak kuda. Ah, Kita buka yang ini. apa guys? Nggak Kita dapat sabar. minuman guys. Minuman apa itu? Minuman anggur frappe guys. Kita buka yang ini. Oh. Apa Dulu, itu? guys. Kita dapat Oh, setrika itu guys. ya guys, warnanya coklat. Oh, setrikanya mungil imut. Kita buka yang ini. Kita dapat Kereta dorong. Iya, Kereta guys. barang. Itu warnanya. terakhir yang ini. Oh. Wah, kita dapat boneka guys. Bonekanya imut sekali. Iya guys. Warnanya apa itu bajunya? Warnanya pink guys. Bajunya warnanya pink. Imut sekali. Susun ya. Tas susun. Ya guys. Kau udah susun guys. Jadi hasilnya guys. Kita akan dorong ya guys. Kita akan dorong. Dia bisa jalan Lucu guys. sekali. Oh ya guys, mulai berantakan. Iya guys. Ini kenapa putus? Jangan lupa subscribe dan like dan komen. Dan subscribe. Bye. Bye bye. Iya guys.